Praise the Lord. Sobke Jai Masih. Yeshu Masih laga naam te apuni khan sobke Isor laga parivar ke swagat kuri ase. Aro apuni khan sob logote Christmas laga salam janai ase. Sob laga jiban te khushi thakibi hodai din. Kile Jisu Masih etu prithibi te aha toh khushi loi kena ahishe. Etu para ami khan gana te bi kori, "Joy to the world." To dunia ke khushi anishe etu joy toh apuni ami laga jiban te bi hodai thakibole dibo lage. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ami khata para prarthana kuri ase. Zamin asman bana Malik Jehovah, Jisu laga naam te apuni laga osor te ahi ase. Aji bi apuni ami khan ke muka samai jiban bhal dishe, dhanyabad. Isor, apuni laga anugrah daya para January para loi kene aji December tak loi kene ahishe. Thank you, Lord, etu sob bi apuni laga morom ase. Etia aro bi ami khan khata samai ekta loi kene apuni laga wachan ekta ulai kene share kuribole ase. Etu buji pabo nimite huna manu sob logote atma laga mon gyan khuli dibi. Aro Isor, takhan laga jiban te ashish pabo para kotha ulabole ami laga mukh jiba bi cholabi Isor. Etu karikram sob bi apuni laga dharmik pavitra takat hate rakhi kene Jisu laga naam te prarthana binti kuri ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Aji ami khan laga majot te share kuribole mon ja laga topic to ase, "Your time is coming." Apuni laga samai bi ahi ase de. Bishi samai te ami khan laga jiban te manu to hoishe, takhan laga jiban te to success, takhan to age jai ase, ami ki hoishe koi kena ami khan complain kuri thake. Hoile bi aji Isor para kobole mon ja to apuni laga time bi ahi ase de. Apuni ami laga time bi ahi ase de. Apuni ami laga number bi ahi ase de. To ami khan etu nopungja samai te alsi nohobo lage. Apuni ami laga number nopungja time te give up nohobo lage. Apuni ami laga time nopungja samai te ami khan hari pari bi nohobo lage. Shortcut bi nabisaribo lage. Etu para Isor laga wachan para koi ase. Apuni ami laga confidence to cast out nohobi. Ketia ami khan Hebrew chapter 10:35 te sai, "Do not lose your confidence." Apuni laga akha to nacharibi de koi ase. Apuni ami hope rakha to, apuni ami akha rakha to, pabo, pungchibo koi kene bhabna kura wala to nacharibi koi ase. Kile mane etu para great reward ani ase. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Etu para ami khan laga jiban te great reward, tofa dangor ani ase. Apuni ami bhabna nokura jaga te pungchai dibole ase. Apuni ami laga jiban te ketia bi hoi nasa laga hoi dibole ase. Blessing to Isor para. Etu nimite ami khan ke koi ase, "Do not lose your confidence. Do not cast away your confidence." Apuni laga akha naharabi de. Apuni laga hope to naharabi de, koi kene Isor laga wachan dora koi ase. Aru etu hope naharai kene thakishe koile great reward pabo nimite ki kuribo lage? Yate eneka Isor laga wachan para koi ase. Isor laga ichha ami khan kura piche te, Isor laga promises khan to ami khan pabole nimite ami khan ki kuribo lage? Patient hobo lage. Hebrew chapter 10:36 te ketia sai, ami khan Isor laga ichha hua piche te, Isor laga ichha kura piche te, tar laga samai pungja piche te, ami khan tar laga wada khan to, promises khan to pabo nimite ami khan patient kuribole bishi dorkar. Aru Isor laga ichha to ki ase koile to patient kura te ase. Ami khan rukhi thaka to, Isor laga samai nopungja tak ami khan rukha to, Isor laga time nopungja tak to ami khan rukhi thaka to, etu patient to ase. Kile maiki khan bi bacha pregnant hua piche te 9 moina nopungja tak to rukhi thake. Adha te ami khan jonom kuri dibole nimite kosis nokore. To patient kuri ne 9 moina to rukhi, etu piche te bacha to etu prithibi te ahe. Etu nishina Isor laga samai nopungja tak ami khan ke patient thakibole koi ase. Ketia etu patient ami khan kore, etu Isor laga ichha ase. Aru etu patient kurai nohoi, hoile bi etu majot te ami khan narukhi kene etu laga prarthana kuri thaki, narukhi kene etu nimite Isor ke thanks di thaki. Ami khan hath te to pungcha nai, ami khan laga time to etia to hua nai, hoile bi Isor apuni ani di ase, apuni para pungchai bachai dia ase, apuni para ami khan ke ani dia ase koi kene etu akha te ami khan prarthana kuri thake. Etu para etu prarthana narukhi kene, alsi nohoi kene thakibo nimite, Jisu para tar etu prithibi te thaka samai te, tar laga chela disciple khan ke etu kotha koise. Luke chapter 18 verse 1 te kitia sai tar tate ekta example loi kene, parable ekta loi kene tar eneka koi kene ase. Narukhi kene prarthana kuribo nimite. Aru eta kisa ekta koi dise tar para. Ekta city te judge ekta thakise. Hoile bi tar manu ke bi bhoi nai, Isor ke bi bhoi nai. Hoile bi aru etu city te, etu jila te ekta bidhwa maiki, widow maiki ekta thakise. Tar para hodai din ahi kene etu judge logote koi, "Ami laga case sai dibi, ami laga case faisla kuri dibi, ami laga etu case to judge kuri dibi," koi kene koi thake. Etu para etu judge para ki koise, "Ami manu ke bhoi nai, Isor ke bhoi nai. Hoile bi etu maiki para hodai din ami ke diktar di ase. Etu nimite ami tar laga case tu jaldi faisla kuri dibo," koise. Etu nishina Isor para tar ke din rati prarthana kuri thaka, din rati tar laga naam uncha prosansa kuri kene, tar logote rukhi kene mangi thaka manu ke tar sob tu time te punchai dibole ase. Etu para ami khan laga time bi ahi ase koine ami khan akha rakhi kene patient thakibo lage. Kile mane Romans chapter 12 verse 2 te eneka koise to, hope te khushi pabi, akha te khushi pabi koise. Akha matlab, etia ami khan kali to ahi ase de, porsung to hoi ase de, moina morile be to ahi ase de koine akha rakha nishina ase. Etu nishina akha te ami khan khushi pabo lage. Akha rakha te, hope te ami khan khushi pabo. Aru ki kuribo lage, ami khan patient thakibo lage. Ki samai nimite hoile bi ami khan patient thakibo, rukhibo lage. Sob phale ami khan patient thakishe koile to Isor laga icha ase. Aru tate hodai prarthana te narukhi kene thakibo nimite ami khan ke Romans 12:12 para ami khan ke koi ase. Hodai ami khan akha te khushi pabo, hope te khushi pabo, aru ami khan laga opor te dukh aha samai te ami khan patient hobo lage. Aiya, etu dukh to ami napare koi kene ami khan wrong decision nalobo lage, ulta laga faisla nalobo lage, aru ami khan ulta pulta kam laga te najabo lage. Hoile bi ami khan ki kuribo lage, patient thakibo lage. Etu dukh to jai jabole ase, etu kosto to harai jabole ase. Ami laga time bi ahi ase koi kene ami khan patient thaka to Isor laga icha ase. Aru etu majot te ami khan prarthana kuri kene Isor logote pura akha rakhi kene thaka to Isor khushi pai. Kile mane First Thessalonians chapter 5, 16, 17, 18 ketia ami khan pore, tate eneka koi kene ase. 16 te koi ase, "Hodai khushi pabi de, rejoice evermore." Hodai khushi pabi. Khushi tu narokabi. Etia ami age te bi koise, "Joy to the world." Dunia ke khushi ani dishe Jisu Masih para. Etu khushi tu ami khan laga jiban te hodai rakhi kene ami khan hodai khushi te thakibo lage. Aro 17 te koi ase, "Pray without ceasing." Prarthana tu narokibi de. Prarthana tu naroki kene hodai din rati ami khan prarthana kuribo. Mangia laga prarthana nohoi, hoile bi Isor logote akha rakha laga prarthana. Tar laga promises, wada khan ami khan pabo nimite prarthana kura. Isor laga icha ki ase etu jani kene jabole nimite prarthana kura to ami khan naroki kene thakishe koile to ami khan ki kore, Isor tate khushi pai koishe to. Etu Isor laga icha ase. Ami khan hodai thanksgiving dibo lage. Isor, aha saal to ami laga time ahi ase. Next year to pungchi ase. Ami jani ase. Ami laga time bi hoi ase de koi kene Isor ke hodai thanks di kene, Isor ke hodai ami khan proshonsa kuri kene thaka to Isor khushi pai koishe. To Isor khushi pa to ami khan laga jiban te takat ekta hoi jai to. Nehemiah 8:10 te koishe, "The joy of the Lord is our strength." Isor khushi pa to, Prabhu khushi pa to ami khan ekta takat pai. Aro ami khan patient kuribole laga takat, prarthana kuribole laga takat, aro Isor logote rukhia kuribole laga takat, aro tar ke seva kuribole laga takat. Etu prithibi te ami khan alag alag kam kuri kene jabole para laga takat Isor para ami khan ke dibole ase. Amen. Praise the Lord. Etu para First Peter chapter 5 verse 10 te kowa to, ami khan olop dukh utha piche te, ami khan olop, ami khan laga jiban te trouble hua piche te na, ami khan ke Isor para establish kuri dibole ase koishe. Thank you, Lord, kobi. Thank you, Father. Kiman bhal Isor ase. Hoi, ami khan toh olop samai dukh lobo, olop time e dukh hobo. Dukh toh ami khan ek din e hobo pare. Hoile bi khushi toh zindagi bhor nimite. Dukh toh ek saal e hobo pare. Hoile bi zindagi bhor laga aram, sukh, shanti Isor para dibole ase. Kinika Israel, takhan laga technology eman dangor hoi kene takhan thaki ase. Dunia sob para jane, Bible te takhan laga naam ase. Aru jaga jaga te Jerusalem nimite prarthana kuri ase. Etu nishina Isor para ami khan ke bi kuri dibo. Dukh olop utha piche te ami khan ke ki kuri dibo, tar para perfect banai dibo, establish kuri dibo, aru strength di dibo, aru settle kuri dibo. Hosa ami khan laga jiban alag ekta banai dibo, perfect na. Aru bi ami khan ke establish kuribole dibo. Hilai hili nohoi kene thik ekta jaga te ami khan ke establish kurine, wow, koi kene Isor para khara kuri dibo. Aru ami khan ke takat dibo, age te koa nishina. Ami khan takat pai jabo. Ami khan etu prithibi te alag alag Isor laga icha kam kuri kene jabole nimite, tar laga kam te jabo nimite, tar laga kotha kobo nimite ami khan ke takat dibo. Isor para tar laga strength ami khan ke hali dibo. Bimar manu ke changai dibole, Isor ke najana manu khan ke Isor laga rasta te anibo nimite, muri kene thaka tak bi jinda kuri dibole nimite Isor takat dibo. Kile tar ke biswas kura manu khan toh tar kuri thaka kam bi kuribo, etu para dangor kam bi kuribo, koi kene Jisu Masi para John te koi kene ase. Etu nimite ami khan olop dukh aha samai te patient hobo lage aru kobo lage, ami laga time ahi ase. Amen. Ami laga time bi pungchi ase. Ami laga samai hoi ase de, koi kene ami khan etu akha naharai kene thakibo lage. Ketia ami khan etu akha toh naharai kene thake, etu chiti bari kene jai. Revelation 2:7 te etu koi kene ase. Kun para jitibo, kun para overcome kuribo paribo, kun para patient kuri kene rukhibo paribo, etu manu ke Isor laga paradise te thaka, middle of the paradise na, ekdam paradise laga majot te thaka tree of life, jivan laga guti, phal toh ghas para ami khan ke khabole dibo koishe. Matlab, khushi, sukh, shanti, ananda, success ami khan laga jivan te ahibole ase. Ami khan etu patient kuri kene rukhibo para, ami laga time bi ahi ase de, koi kene ami khan mon huru nohoi kene, manu laga serial number hoi kene bar kurile bi, manu toh jiti bari kene age bari kene jaile bi, ami khan mon chutu nohoi kene, give up nokuri kene, ami khan laga hope toh naharai kene, hodai Isor ke akha rakhi kene, tar laga kotha te koa nishina, ami khan laga confidence toh ami khan naharai kene thakishe koile toh, Isor laga wachan te koa nishina, Revelation 2:7 te koa toh, ami khan ke paradise laga kuntu majot te thaka ghas para khabole dibo koishe. Isaiah 1:19 te bi, apuni ami toh kotha manishe koile, etu prithibi laga bhal toh khabole dibo koishe. If you willing in obedience, you shall eat the good of the land. Hallelujah. Praise the Lord. Isor para ami khan ke etu kuri dibole mon jai. Etu para aibi, brother, sister khan, ama baba khan, ami khan laga akha naharabo de. Ami khan hope toh nacharibo de. Etu para ami khan nimite great reward ani ase. Aru etu reward toh apuni ami loi kene ami khan laga generation generation pabole ase. Etu reward para ami khan laga generation, ami khan laga piche te ahi thaka khan bi khushi para, sukh para, Isor laga naam prasansa kuri kene thakibole ase. Etu para ami khan sob manu nijor laga akha toh naharai kene thakibo de koi kene, confidence toh naharai kene thakibo de koi kene, Isor laga kotha para ami khan ekta samai loi kene sob manu logote encourage kuri ase. Amen. Praise the Lord. Kiman jon hunishi, Isor narukhi kene ashish kuri dibi. Blessed is the man who trusts in him. Amen. Prarthana kuri ase. Father God, dhanyabad di kene Jisu laga naam te aru bi apuni usor te ahi ase. Lord, apuni laga morom dangor hua nimite ami khan ke confidence naharabole koi ase. Ami khan ke patient thakibo nimite koi ase. Hodai khushi pabo nimite koi ase. Isor, dhanyabad di ase de. Etu nishina ami khan laga jiban thaki kene apuni ani dia laga great reward toh ami khan pabo. Aru kuntu paradise te thaka, oh, zinda laga phal ase, etu ami khan khabo paribo nimite ami khan sob laga jiban opor te Isor apuni takat dibi, saida sambhal kuribi, aru apuni laga wachan buji pai kene tate berabole para laga ekta jiban banai dibi de koi kene Isor apuni ke dangor dhanyabad di kene Yisu Masih laga naam te Baba Jehovah logote prarthana binti kuri ase. Amen.